Nah, inoe bèk tapeugah inoe rakyat kadang hana muphom sapeue. Di teungku pih nyan versi geuh cit keu lagèe-lagèe Hollywood dum kah. Nah, larang teuk inoe masyarakat, pane jak deungoe rakyat. Pane jak deungoe. Watèe dikalon teungku-teungku inoe versi nyang bong-bong dum, na peugöt modern peugöt lé ateueh moto, lam moto seolah-olah droe na moto. Nyang beurokon gohlom, watèe gohlom damé Honda Cub 70 na. Nyang ban-ban inoe ka versi contoh neukalon inoe. Ya. Nyang beulagak-beulagak hidup mewah, nyang beurokon tank baneng, nyang beurokon rukok gudang garam mirah lhèe bak peuet bak lam keh na, ija keutua meunan, inoe ka bong seulama lheueh damé. Na beuterima kasih cit hana cit ladôm. Ha. Nyoe kan? Ilôn hana kunikmati sapeue, hana kupajoh meusasen rupiah kupin. Kupajoh meunyoe na bulak darah ku meunyoe na kupajoh. Ya, bèk salah-salah. Peue na bantu rumoh ureueng chik lôn hana, ikei rumoh ku ka ikab lé bajoe di. Abusyik, mengenai kesejahteraan rakyat uroe nyoe na bak tangan Mualem. Kon nyan meunan, Abusyik? Hai bak sidroe pemimpin. Hai, nyan bak ureueng droe. Kon bèk neuharap bak tangan Mualem juga. Ureueng droe neuh harus neubi solusi nyang göt. Neubi seumangat keu Mualem. Supaya beumeunyatu ureueng Aceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi meunoe bacut, Abusyik, lagèe Pang Sop nyoe kan uroe nyoe kan gobnyan geuneuk lawan sidroe pemimpin, yaitu gubernur geutanyoe. Nyan kan uroe nyoe seubeutôi jih geutanyoe harus tasokong gubernur. Pakiban untuk menuju kesejahteraan. Gobnyan geuneuk lawan uroe nyoe. Hai Abusyik. Hai Abusyik. Hai Abusyik. Lôn uroe nyoe ka, lôn uroe nyoe selaku generasi Aceh nyang maju. Ingin meupeusapat banmandum generasi Aceh nyoe untuk sama-sama tapeugah NKRI. NKRI nyoe tetap harga mati, Abu. Hai, inoe bèk tapeugah rakyat inoe. Teungku dakwah bahkan aneuk murit inoe ka siap menerima Aceh nyan sebagai serambi Pancasila, Teungku meutuah. Memang beutôi. Kamoe, Abusyik, kamoe peukong ata nyan jinoe. Nyang keunyan, nyang keunyan bèk na peugah, bèk na peugah-peugah buet gob. Saweuek, saweuek Abusyik, bèk neupeusalah kamoe uroe nyoe, Abusyik, Abusyik, bèk neupeusalah kamoe uroe nyoe meuikot Pancasila ka. Bèk neupeusalah kamoe uroe nyoe, karena kamoe hana meutu'oh kiban sejarah Aceh nyang beutôi jih. Nyan lagèe nyan. Meuseutingkat ureueng droe neupeugah Abusyik, mantong eh tingkat sejarah Hasan di Tiro sagai. Meuseu sejarah-sejarah tanyoe Aceh awai kamoe hana meuteupeue, maka jih uroe nyoe kembali ke pelukan Ibu Pertiwi. Jak sama-sama. Nyan jak dong pakat kiai ku. Kon idon Abusyik teutap bak Aceh Merdeka. Kamoe di Aceh nyoe meunan Abusyik. Uroe nyoe kamoe deungon gubernur Aceh ingin memajukan rakyat. Deungon tingkat kana kapai Roro, ka meusiap kapai Roro untuk meuekspor boh pisang kepok. Man kiban kan peningkatan di Aceh. Kai prohop, kai prohop Abusyik, kai prohop man. Hai Abusyik, uroe nyoe Abusyik, sedikit banyak pengorbanan nyang kana harus taapresiasi beutôi. Rah Abusyik rah. Uroe nyoe Abusyik, plan kamoe lagèe nyoe Abusyik uroe nyoe. Jadi dikala ka iplot dana, ka iplot dana Abusyik tujuan kamoe lom ka meupeugah gerakan, tapi secara diam-diam Abusyik. Hana tapeugah lagèe apa tu. Nyoe lagèe apa tu sama lagèe nyang peugah bak radio brok. Jadi gobnyan meuigo-igo. Tanyoe, geutanyoe hanjeuet, geutanyoe kon bèk tapeureundah, karena gobnyan kon hana geupeureundah gob. Jadi bèk peureundah. Peue na peureundah bansa nyoe? Peue na jeuet meunan ni? Hana meupeureudah. Lagèe nyan. Jadi Abu Syik, kah peue droen sepakat meuteuk kamoe bang, nyang tapeureundah, nyang tapeureundah nyan nyang ka meulanggi. Kiban? Kamoe memang di Aceh inoe Abu Syik, memang hana meuho tajôh lé Abu Syik, memang hana takeureuja bak NKRI nyan, hana tateupeue pajoh meunyo lagèe droeneuh jeuet neukeureuja idéh, hana meutang NKRI kiban mai kamoe nyoe, peue solusi bak droeneuh. Hai ka tatem, ka tatem keureuja, tatem peujuang, tapajoh. Hana tatem keureuja, deuh, deuh. Deuh, deuh, payah ramah ék tapajoh Abu Syik, hana. Ah. Keupeue teuh ramah ék tapajoh. Meuteunuwoe i luwa Abu Syik, sithom dan duek Aceh, doh Abu Syik. Meunyoe tong laôt, wa tiak theun bieng. Hana cara Abu Syik, Aceh kali nyoe. Nyang hana tapula pisang gupok u luwa. Meuteuk teunak pemimpin Aceh uroe nyoe hai teunak lé, kuwe dabah ku. Ilong berarti di tingkat peugah Aceh merdeka di noe ka masa ko. That brat teuga ku peugah tapi hana arti uroe nyoe Abu Syik. Hai droeneuh Abu Syik selaku pelaku sejarah. Hana, hana arti suat tamong lam NKRI keu nyoe lé. Ya, Abu Syik, nyan memang terbaik Abu Syik, nyan kan teuma kadang droeneuh ilong. Neucok, neucok keudroe keu kèe hai. Kèe nyoe bèk kukurai lé. Bèk, Abu Syik, nyoe Abu Syik meunoe, tamita cara untuk terbaik Abu Syik. Masa hana lé. Nyawöng bangsa, nyawöng bangsa lôn keureubeuen, nyawöng bangsa lôn keureubeuen hana bacut. Meunoe Abu Syik, masa leubeh daripada 40 ribèe keureubeuen nyawöng bangsa Aceh. Abu Syik, Interupsi Abu Chik. Jadi masa Hasan di Tiro, Abu Chik. Masa Yang Mulia Teungku Hasan di Tiro, ka, gobnyan watèe geupeujuang Daud Beureueh kan le cit maté ureueng. Ka. Le cit maté ureueng masa nyan. Tapi Hasan di Tiro geujak cok ileumèe bak Jawa keudéh. Cara ngon bahasa Inggréh bak geujak kula bak Jawa, geupoh Jawa. Nyan lagèe nyang tapeugah keureuja tanyoe uroe nyoe, bah. Bèk tapeuleueh-leueh bak ureueng awai, hana jeuet geu lé. Ureueng nyang ka gagal. Na cara bak droeneuh, droeneuh sebagai kepala uroe nyoe generasi. Uroe nyoe tapi tapeugah kiri lé. Soe host? Assalamualaikum. Host, soe host? Host nyang Aci dipak Bang Wong, Aci dipak Bang Wong dia keudéh u luwa, seumak mantong nyan bak taeu sang iek Jawa sang bak taeu. Hai Abu Chik. Dipak dia nan mantong Bang Wong. Ci dia meunyoe hana dipak Bang Wong mantong teurimong lagi. Gurèe Abu Chik, tapak ngon droeneuh. Abu Chik, tapi tapak ngon droeneuh kok nyan, dan nanggroe droeneuh tinggai kok nyan. Kau rusak MD juga na. Kan Abu Chik, uroe nyoe ka beungèh geulong. Tanyoe generasi muda nyang peugah sejarah Aceh. Bèk kaya peugah. Nyang keu bèk kaya peugah tamong Aceh nyan dalam bingkai NKRI. Ka tokoh-tokoh nyang ka dalam NKRI ka bah awaknyan mantong, bèk geutanyoe lé. Ilong Abu Chik, Pancasila nyan Abu Chik, mamah rot roh baca. Gèt, gèt, gèt. Hai, buka jih nyoe meunan lé, ni buka puasa lé, gèt. Enteuk leu-leu tarawih bèk na ngon sapeue, enteuk tasambong keumbali jih. Abu Chik, buka puasa lah, Abu Chik. Ha, buka puasa lé. Ha, ha. Buka puasa. Kiban? Buka puasa lé. Inoe gohlom. Ka bèk, ka gèt, ka gèt nyoe meunan ilong gohlom insaf. Ka bèk, teurimong nasi beureuta cita dua. Ka poput, ka jeuet nyoe meunan teurimong nasi beureuta cita beuh. Assalamualaikum. Abu Chik, bèk den treun. Waalaikumsalam warahmatullah. Ada, ilong Abu Chik kan? Ilong ka lôn peukon ngon inoe jancuk inoe di Malaysia Abu Chik. Jaringan aneuk cuma. Berarti peureulèe tamong cuma, berarti kan melalui ilong. Tapi mungkin. Jancuk, oh, pemerintah berarti kamu peugah kamu saboh grup jancuk. Jaringan aneuk cuma. Atau nyang peureulèe jeuet keu cuma, berarti DM lôn. Abu Chik, nyoe narasi inspirasi jih peue ka geupeuek boh droeneuh peue ka. Nyoe dong lé ba komen lom nyoe. Dong lé Abu Chik nyoe. Keu na pu, iji bèk teulak, bèk teulak, iji bèk sabe-sabe panah. Gogo iji dukung. Ya. Nyan biasa. Nyan dukung. Ini nyoe, ini musim perontok, musim perontok kan lé pakai di Aceh, ya. Karena musim nyang koh laén kan. Jadi beugantoe versi bèk gadoh sabe-sabe peuet pageue rhot di geutanyoe kan toh lah versi sigoe-goe. Nyoe ka thon 2000. Tapi nyan Abu Chik kan menurut lôn payah tagaji nyan. Ha? Payah tagaji moto keumukoe nyan. Agak ke rezeki ureueng keumukoe nah. Iban tapeugah teuma carông gob berarti geutanyoe hana gèt carông tu. Hah? Beutôi, memang ka meukot rezeki fakir miskin lom kan? Beutôi. Abu Chik. Siwong, hai, siwong. Abu Chik. Siwong beutôi nyan, iboh pai bijèh Jawa nyan siwong. Abu Chik. Ai, syedara, boh kaji. Hai, Abu Chik. Meunyoe kon lôn Abu Chik nyang peugah NKRI uroe nyoe soe Abu Chik? Iban? Meunyoe kon kamoe-kamoe nyang generasi nyang peugah NKRI soe laén Abu Chik uroe nyoe? Nyang keuneuk pakat nèk-nèk neuh ban pakat awak kamoe. Jadi Abu Chik, kau geupeugah lé nèk dulu kembali kepada pelukan Pertiwi. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darah. Waalaikumsalam. Di sanalah aku berdiri, jadi pangku ibuku. Oh my, film. Hai, jeuet na Abu Chik keuneuk nanti. Gawong kalau ke petai lah. Keuneuk Abu Chik ka. Abu Chik hana geudenak lôn, gobnyan geudenak generasi penerus Aceh Merdeka. Seugam kleng itu. Gara-gara tengok. Bang Manisi, Bareja, ji tok gara-gara tengok. Awak kan memang hana geuh pembahasan. Hana geuh, putôh je bilong gara-gara tengok, ya. Hai, uroe nyoe sabab keu nyang hana ubat lôn peugah lé makcik lôn, darah mamèh ngon abah mamèh nyang gohlom na ubat, nyang darah mamèh man payah iko aki. Treun, treun, ka mugreb. Ka mugreb, mugreb, buka puasa. Ka mugreb memang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagian si wong pun treun jera aju, pun naik puasa udah uroe. Bèk ini kan ramai penonton tau. Abu Chik wah belum. Ada lé penonton, kadang ni dah lah, ada lé Abu. Pane na keuraju. lôn. Jadi kah, Abu Chik mantong dipeugah-peugah, hai kuwoe lôn keunan, kuwoe lôn nyan, nyan manyèk ipuwoe keunoe, teungoh neuka habéh umu, baru ipuwoe manyèk keunoe inoe Aceh tanoh. Nyoe uroe nyoe kah sama-sama takeumbali keu peulukan Ibu Pertiwi. Hana tapakat, peue lom kureueng. Seujarah Indonesia meulawan Belanda nyan jeulaih hana bak seujarah hai. Ka taeu bak Google na. Aja jieu ureueng nyan na, hana. Paling klop tanyoe ngon lôn, berarti bahwa saji nyan ureueng phon lam perjuangan, yue tanyong bak Malik Mahmud ilèe. Kon bak Malik Mahmud, bak Hasan di Tiro, kawai kuwoe gobnyan. Oh, bak Hasan di Tiro, karena awai nyang plueng juga. Siapa ni? Pinto, bai, pinto pergi ke Robi. Oh, jaringan, jaringan tetap setia. Hana cara. Lagak rhah bilong. Lagak rhah bilong laju malam uroe nyoe, uroe nyoe. 800 penonton ngon di ya. Abu Chik, belum laju sabab tanyoe hana beungèh-beungèh lah. Jadi hai jeuet teunak. Sabab tanyoe generasi nyoe. Hai Abu Chik, awak sokong Mualem Rosa. Tiwong, ipakat net ni. Sokong NKRI. Man Tiwong kurang ajar beutôi jarai peugah na. Ilôn peureulèe siat sendiri hana laén. Cuco nek sarong gai. Gobnyan kawai beurangkat. Gantoe akun cuco nek, eh. Kai gantoe akun. Makanya akun baru. Akun jih, ya. Gara-gara ka bi. Eleh ka pukok-pukok akun. Akun jih hana lé inoe, ka bak si John. Dak, bak Abi, bak. Iji that tiga ini naya tu. Agak pembahasan meukelamang emang. Pokoknya meudaleh. Hana lé Abu lah. Meudaleh saja-saja kapal lamba, nyang bak beungèh, geurayu kapal lamba, geuta paléh. Aduh. Jadi, peue hana tapeugah sama-sama tapeuluk balek. Kon nyan sagai. Itu tu, ya, Pak Abu, ya, Pak Abu Cik kan, tengah hiruk teuma balek, ya. Diji, hai, diji SD, meunyoe ngon Abu Cik nyan bèk pertanyaan tajok paparan nyoe sebagai pegawai KRI, mana hana meulawan ngon jih, tapeungeue-peungeue bak jih, kan, hana peungeue bak jih nyan. Betul, betul, betul. Peugah, kok, bai jok leumboi lé sisoe. Ku telepon. Telepon kupeugah nyoe, Pangsop dalam masa 24 jam hana neuklarifikasi peukara nyang ka neupeugah-peugah nyan, maka badan intelijen akan treun keunan treun. Kapolres, Kapolda. Hai, Abi. Deuh kah, Abi? Hai, Abi. Ka deungoe kupeugah. Dudoe itu dah, ikut, cit ka deungoe lé, ikut. Hai, itu geunteu, itu geunteu paham mah. Itu lagi, Bu. Abi. Abi, si Sop, meunyoe kah ék hai piu meunam dieng lôn gak hai teumé teugau yu. Ha, meunyoe barosa, meunyoe baku cuco ni tarong jih kah? Tu deukée geurayu jroh-jroh. Baru rum janda geurayu midang tamong. Ijroh ngon bau kurang mengé. Nyoe. Buet lé ngon akun laén. Jadi, meunyoe buet ngon akun laén, ka hai duri. Mansuk ni baca dalam popo. Ka hai baca duri. Inan hek ni. Keu dah titik ke nyoe, kok meudre ke pati? Mana na keti Pak MD ini u? Abu Prang. Apa payah ku tarik MD nyoe du, mak beh titik ureueng. Lagèe bak harum nom noe, beuklam geurayu, gohlom na peugah bak katre lé. Abu Syik ureueng gasien kah? Abu Syik ureueng gasien meunyoe teunak-teunak, ai talo tanyoe meunyoe teumeunak ngon jih. Tapi meunyoe jih peugah haba laén, tanyoe beulaén beupeulawanan ngon jih, hana teunak, teunak teuma. Diplueng kah? Oke, nyan. Dipeugah buka puasa. Rupanya buka puasa ini, Pak Ji. Dua cek buka puasa. Leupah peuet dia, Pak Ji. Ya, cek. Malaya, ayo. Malaya, kamu tengok Abu Ji ukang. Ha, Abu Cik nyoe karap hai, Abu Cik nyoe, Abu Cik nyoe Istin karap mubalek até ka teukhém-khém mantong kupeugah ngon hareuga maté. Lheueh nyan ko, ka tinggai ilong, ka masih até ulèe, ka iwoe lom, ka isot lom ko, ka ipeutreun julong. Assalamualaikum. Izin, host. Ya, ya. Maghrib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Habéh, ka habéh video meunyoe Abi. Oh, napa tu? Kan dia curhat. Apa tu? Dia curhat dia nya, dia curhat bak Abu Syik. Kan meunyo Bang Sok geuraju hana meucing Abu Syik geuraju. Ada iék lam room ureueng inong gaya curhat ni. Prabu lain. Utumé geuraju bak radio saboh rasa geuraju. Ha? Hai lôn kuyak peugleh piang lé boh, ka habéh pajoh makanan jih boh. Oke. Assalamualaikum. Dah ka pasal, dah. Oke. Tapi lôn ka lé boh. Assalamualaikum. Pak Aki nya kau hana geuteupeue. Oke, oke, oke. Cok, soe nyang cok? Hasil Aceh, soe nyang cok? Soe nyang cok? Hai, lôn pabéh lé Teungku. Treuk masalah droeneuh neutanyong soe nyang cok treuk. Treuk kupeugah teuh. Lanjut, Robert, lanjut, Robert. Alheuh nyan nanggroe laén dikalon sumber daya alam Aceh. Maka ketika dibandingkan dengan sumber daya alam di nanggroe Timur Tengah di Arab, tanyoe jih kali lhèe kali lapat, peuet kali lapat. Dengan nyan mantong, tanyoe ka lagèe nyoe udép teuh. Leubeh seujahteura, leubeh makmu teuh. Nyoe keuzaliman-keuzaliman lagèe nyoe kheueh nyang memang Soe nyang cok hasil Aceh? Sabab nyang lôn teupeue, 30 thon muprang, meusineuk hana phon hana rhot u PT Arun nyan laju. Berarti kan ilôn na kucok bacut. Na kucok bacut. Imam Besar lôn na bacut. Na cok bacut. Maka jih kupeugah. Di Aceh nyoe bisnis, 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 bisnis to bisnis. Amerika meubisnis, awak nyang militer bisnis na dana operasi, nyang korban keu lagèe-lagèe tanyoe nyoe. Tak meusineuk aneuk phon hana rhot keunan lam PT Arun nyan supaya bèk jipeuteubiet minyeuk meunyoe hana jeulaih pembagian hasil. Papua padub thon ka muprang, meusineuk hana rhot phon u Freeport nyan bèk jicok meu. Hana, maka jih bisnis kupeugah ureueng droeneuh, man meunyoe tapeugah nyoe keuraju enteuk sangat membahayakan bagi tanyoe kan. Man lanjutkan untuk tapeugah mantong, lanjut langgak pembahasan saboh nyoe. Merdeka. Lanjut, lanjut, lanjut. Lôn meunoe. Lôn meunyoe duek na keureubeuen ureueng Aceh, isie ureueng Aceh, ikoh takue ureueng Aceh, iculok boh lam babah ureueng Aceh, nyan mantong na anggap bisnis bak droeneuh, wallahu alam. Peue droeneuh Kon bisnis lôn, bèk salah, bèk salah, kon bisnis lôn. Mereka rela mengorbankan apa saja demi bisnis, demi keuntungan kelompok. Jangankan ureueng saboh keuluwarga, meusaboh donya ék pabéh ureueng, ék racon ureueng demi bisnis, plot, apa ikheun, sistem, apa ikheun, teori konspirasi globalis nyan na. 200 ribèe droe ubeuet that ureueng. Dak jeuet awaknyan musnahkan 2 miliar droe ureueng donya nyoe. Teuman ai, teuman Teungku nyang ka keujadian jinoe neukeuraju. Peue nyang keupeuntengan bisnis, peue keupeuntengan peue nyan. Nyang jinoe ka teurasakan ilèe. Nyang ka rasakan, meunyoe peujuangan nyan untuk merdeka, maka han item damé. Nyan mantong kunci jih. Pakon item damé? Karena peujuangan untuk merdeka. Tapi kan kepentingan bisnis, kepentingan pribadi. Kon Bang Rajab, damé laén bab. Damé laén bab, bisnis laén bab. Ilôn bisnis nyoe nyang memang sakét até watèe peugah bisnis. Damé jih laén cerita. Damé karena masa nyan bansa Aceh keunong musibah lé Allah Subhanahu Wa Taala bak 2024 Desember. Bak 2004 Desember, nyan bala nyang paleng raya geujeuet u Aceh. Nyan seubab nyan kheueh ureueng nyoe geucok damé. Kan? Oh, nyan alasan. Nyan alasan. Nyang barokon deungon susah payah neulobi ureueng luwa itamong u Aceh, nak ikalon kondisi Aceh meunan itamong ureueng luwa keunoe u Aceh jak damé. Nyan alasan jih. Nyan alasan jih damé karena korban nyoe, meunyoe korban, oh, karena musibah tsunami, berarti rehat ilèe masih mantong damé, damé sementara ilèe bèk koh beudé, bèk kembali ke pangkuan NKRI. Meunyoe nyan alasan jih. Imam besar. Peugah bisnis beukah meunoe ci ka jelaskan.